Namaku adalah bisikan di antara angin. Aku adalah Glaucus Macaw. Kalian mungkin pernah melihatku terbang, dan ada alasan untuk itu. Dulu, langit biru adalah rumah kami. Kami menari di sepanjang tebing sungai Parana dan Uruguay. Suara kami yang riang menggema di antara rumpun palem yatai, sumber kehidupan kami. Lalu, dunia kami berubah. Hutan palem kami ditebang untuk ladang dan ternak. Rumah kami lenyap. Pohon tempat kami bersarang tumbang satu persatu. Kini, aku hanya sebuah spesimen di museum. Sebuah gema dari dunia yang telah hilang. Suaraku ini dibangkitkan oleh teknologi, hanya untuk menceritakan sebuah peringatan.